Bonsoir auditeurs et auditrices de Radio Horizon, bienvenue au journal. Voici les titres. La journée mondiale de la contraception a été célébrée hier. Tout le monde peut contribuer à la réinsertion sociale des détenus. Merci de nous choisir. Bienvenue à ce journal. Le 26 septembre de chaque année, le monde entier célèbre la journée de la contraception soutenue par de nombreuses associations et organisations non gouvernementales de différents pays. Cette journée a pour but essentiel la réduction du nombre de grossesses non désirées dans le monde. Cette année, le thème choisi est Quand un couple peut planifier ses naissances, il peut planifier sa vie. Qu'est-ce que la contraception et qui peut pratiquer la planification familiale? Les réponses avec monsieur Piati B. Maclan Enoch, infirmier d'État, assistant médical à l'ONG Aide médicale et Charité à Tsévié. La contraception, c'est l'ensemble des moyens utilisés pour que les rapports sexuels n'aboutissent pas à une grossesse. Il y en a plusieurs et c'est ces moyens qui vont éviter qu'il y ait une grossesse, quand bien même qu'il y ait les rapports sexuels. Ce qui nous amène à parler de la planification familiale. Quand on parle de planification familiale, ça sous-entend un ordre. Il y a un plan donné. Et c'est pour cela qu'on dit on suit la planification pour essayer d'espacer les naissances. Il y a un plan établi. Qui peut pratiquer la contraception? C'est toute femme en âge de procréer et qui a envie d'espacer la naissance de ses enfants. Étant donné une femme qui a commencé par donner des enfants à l'âge de 25 ans, si elle ne se planifie pas, vous imaginez jusqu'à l'âge de la ménopause, c'est entre 40 ans en allant. Et il y a d'autres dames qui vont jusqu'à 55 ans. Vous imaginez une femme de 55 ans qui a l'enfant. Donc de 25 ans à 55 ans, vous voyez le nombre. Donc ça veut dire que cette dame peut avoir 10 enfants. Et ces 10, ça serait difficile à gérer. Donc toute femme en âge de procréer peut pratiquer la planification familiale. Seules les personnes formées peuvent administrer une méthode de contraception aux désireux. On ne se lève pas pour avoir une méthode de planification. Il faut s'approcher des spécialistes. Il y a des personnels de santé qui sont formés. Il y a des assistants médicaux qui sont formés. Il y a des infirmiers qui sont formés. Des accoucheurs qui sont formés. Des sages-femmes bien formées. Et des spécialistes dans la matière qui guident ces méthodes-là. Donc pour faire une méthode de planification familiale, il faut s'approcher de ces structures. Et quand vous arrivez, on n'impose pas à la cliente une méthode. On explique. Il y a un counseling initial et au cours de ce counseling initial-là, on essaie de présenter à la femme toutes les méthodes de planification familiale. Et toutes ces méthodes-là, ça va permettre à la dame de voir ce qui l'arrange. Et maintenant, quand la dame choisit une méthode, on essaie de faire un counseling spécifique concernant la méthode. Et ce counseling, ça permet à la dame de lui montrer les inconvénients et les avantages par rapport à elle. Et il y a un canevas rempli. Et ce canevas, c'est suite à un interrogatoire. Et on établit tout cela. Et la dame peut toutefois choisir sa méthode avec les informations. Elle a toutes les informations sur les effets secondaires, sur comment utiliser cette méthode pour ne pas être surprise par une grossesse indésirée. Piati B. Enoch, infirmier diplômé d'État, assistant médical à l'ONG Aide médicale et Charité à Tsévié. Il existe plusieurs méthodes de contraception, d'action locale ou générale, à l'efficacité et aux contraintes variables. Parmi ces méthodes, le préservatif qui peut également prévenir les infections sexuellement transmissibles à condition que son utilisateur sache bien s'en servir. Galé Komi Neva, coordonnateur des activités jeunes à l'ONG Jourdain Vie et Santé à Tsévié. Au prime abord, il faut vérifier la qualité du préservatif au moment de l'achat. C'est-à-dire qu'il faut éviter de payer les préservatifs qui sont disposés sous le soleil. Donc ça perd de sa qualité. Il faut voir la date de péremption et vérifier s'il y a encore de l'air dedans pour s'assurer que ce n'est pas troué et que le lubrifiant est toujours gardé à l'intérieur. Donc après cela, vous ramenez le préservatif chez vous. Il va falloir se laver les mains correctement avant de le déchirer. Et ce préservatif doit être déchiré au bon endroit. C'est-à-dire il y a des parties en V parlant du préservatif masculin et des parties en zigzag également. Et éviter de le déchirer par les ongles ou avec un objet tranchant. Maintenant, il faut le tourner dans le bon sens de déroulement parce que là également, quand ce n'est pas bien tourné, qu'est-ce qui se passe? Le préservatif a des difficultés à se faire dérouler autour du pénis et on a tendance à le retourner. En le retournant, vous savez, il y a un liquide prééjaculatoire qui survient déjà au bout du pénis de l'homme et ce liquide-là contient déjà des infections ou quelquefois même des spermatozoïdes qui peuvent engrosser la fille. Donc vous contaminez automatiquement votre partenaire en retournant le préservatif. Nous remercions Galé Komineva, coordonnateur des activités jeunes à l'ONG Jourdain Vie et Santé JVS à Tsévié. La Voix du Zion. D'une journée à une autre, le tourisme est à l'honneur ce 27 septembre. Cette journée mondiale est célébrée afin de mettre l'accent sur la manière dont le tourisme peut contribuer à la réalisation des objectifs de développement durable et relever les défis les plus urgents. Le thème retenu est Tourisme pour tous, promouvoir l'accessibilité universelle en faveur d'un tourisme pour tous. Parlant de notre pays, le Togo, sa diversité et ses attraits touristiques poussent les étrangers à venir découvrir son paysage, rencontrer sa population et connaître ses us et coutumes. En 2014, le nombre de visiteurs est estimé à 400 000. La meilleure période pour visiter le Togo va d'octobre en avril pendant la saison sèche. Toutefois, la saison des pluies ne constitue pas un handicap pour le tourisme car le soleil est toujours au rendez-vous. La Voix du Zion. Tous les êtres humains naissent libres et égaux en dignité et en droit. Toute personne privée de liberté est traitée en tout temps avec humanité et avec le respect de la dignité inhérente à la personne humaine. Les détenus, souvent appelés prisonniers, méritent un bon traitement, un accompagnement pour une bonne réinsertion. Parlons de la réinsertion et de l'accompagnement des détenus avec M. Didiou Komlan, régisseur de la prison civile de Tsévié. La réinsertion, c'est l'accompagnement qui est fait aux détenus depuis le premier jour il met pied à la prison civile jusqu'à sa libération. Et même après sa libération, le processus suit son cours jusqu'à ce que cela soit effectif. Et l'effectivité, c'est plutôt lors de bilan. Lorsque le détenu arrive à la prison, on sait que dans un premier temps, il est venu pour purger une peine ou peut-être pour être puni de l'acte illégal qu'il a posé. Mais au même moment, c'est un cadre de redressement, de préparation à une réintégration dans la société qu'il a peut-être blessé ou à qui il a commis un tort. Lorsqu'il arrive ici, on le prépare à pouvoir s'y réintégrer, mais autrement, qu'il ne soit plus celui-là qui était dans la société à l'époque, mais qu'il devienne la personne que la société même désire. Puisque la société qui l'envoie aussi ne l'envoie pas pour se séparer de lui, mais l'envoie pour qu'il puisse reconnaître l'acte que j'ai posé n'est pas bon et que il faut que je fasse cet examen de conscience, que je reconnaisse et que je recouvre maintenant la libération et retourner dans ma société. La société elle-même a besoin de cette vie ambiante. C'est pourquoi, tout en purgeant leur peine, on doit redresser et préparer le détenu à retourner dans sa société de provenance. Selon M. Didiou, c'est l'affaire de tout le monde. Ce travail n'est pas que l'apanage du personnel carcéral. Ce travail a beaucoup besoin de toutes les composantes de la société. C'est vrai, il y a l'État qui est interpellé. Il y a également les associations, les ONG qui doivent travailler en partenariat avec le service. Il y a même la société de façon générale qui se sent blessée, doit participer à ce redressement de la personne pour qu'elle soit une personne intègre, capable et susceptible de vivre dans la société. La personne du détenu même n'est pas épargnée. Il doit pouvoir comprendre ce que la société veut de lui et accepter, participer activement à ce joyau qu'on lui offre. Il est également un élément pour qu'ils puissent suivre. À chaque fois qu'il y a un bon exemple, on attire leur attention vers là. Les groupes religieux aussi jouent un grand rôle dans cette politique de réinsertion. La famille et les proches des détenus doivent jouer un rôle important dans leur réinsertion. Quand la personne sort, il y a d'abord une réinsertion familiale avant de parler de la société au sens élargi. Lorsque la famille n'est pas prête à recevoir la personne, quand la personne arrive à la maison, c'est comme si on lance un ballon contre un mur et ça retourne. Mais si la famille veut avoir par exemple cette vertu de berceau, le détenu ira juste rester à la maison comme ce bébé et suivre maintenant ce qu'il faut pour grandir. Et si l'État a pris sur lui cette initiative d'organiser les semaines de détenus, c'est pour favoriser des aspects pareils. C'est pourquoi la semaine de détenus est une porte ouverte à tout le monde. Les familles doivent arriver et comprendre ce que c'est que la réinsertion et comprendre qu'il ne peut pas être à l'écart de la réinsertion. Donc si la famille accepte la mesure, le détenu qui vient, la famille doit comprendre que même la prison qu'il quitte, tout n'est pas fini là-bas. Il faut aussi le travail de la famille. La société a aussi un rôle particulier à jouer dans la réinsertion des détenus. Cette marginalisation qui est faite de la personne, que lui, c'est un prisonnier. C'est pour le temps que tu passes dans la prison que tu es prisonnier. Mais on ne l'est pas à vie en tant que tel. Quand tu es dehors, tu n'es plus prisonnier. Sinon, on dirait que nous tous, on est des prisonniers, mais aussi, acceptons ce détenu qui vient et considérons-le comme quelqu'un qui est sorti un peu blanchi et nous devons le prendre comme un malade qui revient de l'hôpital avec cette convalescence. Nous sommes toujours avec lui. Il sera guéri de son mal. Quand le détenu est libéré, il arrive parfois qu'il rechute. Non seulement ça dépend de lui, mais il y a d'autres paramètres aussi qui ont concouru à ça, que peut-être nous-mêmes, nous ne nous rendons pas compte. Cette marginalisation seule fait que le détenu ne veut plus être avec celui-là qui va l'appeler prisonnier et il cherche à s'isoler et il voit peut-être la bête passer. Il n'y a personne pour lui dire: tu n'es pas bien d'arrêter la bête, pour lui rappeler cela. Il rechute. De nos jours, la prison au Togo a évolué vers un centre d'accompagnement et non de torture, selon le régisseur de la prison civile de Tsévié. Si nous faisons un retour effectif sur ce que c'est que la prison, ce n'est plus ce que nous avons aujourd'hui. À l'époque même, on disait prisonnier, prisonnier. Mais maintenant, il y a un mot qui vient un peu pour remplacer ça, détenu. Ce n'est plus un centre où on fatigue la personne, on sape le moral de la personne, non. Maintenant, elle a trouvé un autre sens où il faut préparer les personnes, il faut les accompagner. Ce n'est pas facile, mais on le fait toujours. Nous rendons grâce à Dieu et je suis très sûr que l'objectif qui est visé mérite d'être atteint dans les jours à venir. Nous remercions M. Didier Comlan, régisseur de la prison civile de Tsévié. Ainsi se referme cette édition. Merci à vous qui l'avez suivi. Présentation Séraphine Yovo, réalisation Gaëtan Amouzou, le rappel des titres. La journée mondiale de la contraception a été célébrée hier. Tout le monde peut contribuer à la réinsertion sociale des détenus. Les amis sont des compagnons de voyage qui nous aident à avancer sur le chemin d'une vie plus heureuse. Pythagore. Bonne soirée à tous. Vous pouvez également retrouver ce journal sur nos pages Facebook, Tsévié Monde, Monde Fertile et Radio Horizon, la voix du Zio. Radio Horizon du Zio, nous couvrons la maritime et allons au-delà. Nyadzɔdzɔ ɣeyiɣi le Horizon nyagbeƒãɖeƒea. Toɖola nyuiwo, mixɔ miaƒe gbedonamewo. Dukɔmenyadzɔdzɔ ƒe ɣeyiɣi le Radio Horizon ƒe enyasemɔa dzi. Gaëtan Muzu ye le mɔɖaŋudɔwɔƒea. Ameɖivlo Sylvain kple nɔvinye Dzidzɔgbe woe atsɔ ana mi. Míase nyatakakawo. Etsɔ ƒe ɣleti asiekea ƒe ŋkeke 24 enye Rage alo avuɖaʋadɔ le xexea me godoo. Ƒe ɣleti ewolia ƒe ŋkeke gbãtɔe nye tsitsiwo ƒe ŋkeke nyui. Ɖe tsitsiwo hiã beléle tɔxɛa? Nu kae nye ARV tike eye aleke woawɔ eŋudɔe? Dɔyɔla ɖe nu me. Esiawoe nye nyatakakawo. Ziɔ ƒe gbe. Etsɔ si gbɔna ƒe ɣleti asiekea ƒe ŋkeke 24 enye Raj alo avuɖaʋadɔ ŋkeke nyui le xexea me godoo. Dukɔ ƒoƒuwo ɖo ŋkeke sia anyi hena tokɔ dzi kple ŋkuɖoɖo dɔ sia dzi na dukɔwo ale be woatso ɖe mɔxexe nɛ ŋu. Aƒetɔ Ake Etse, lãwo ƒe dɔyɔla le Tsevie, ɖe nu me ku ɖe dɔa kple ŋkekea ŋu. Edɔléle yi ŋutie wonɔ nu ƒoƒo tso be Raja enyi dɔléle yi ye va gblẽa nu le mía ŋuti. Avu alo ase alo efio ele amewo ke nyi agbetɔ be xɔlɔ ye ne ɖu woa ye be tsɔna edɔmɔ ne ye ŋuti wova tsa ŋkeke abe yewoanɔ tokɔnɔ edzi ne dukɔwo be woanɔ ŋku ɖo be edɔ ma tsa nyi edɔ yi gblẽna nu le agbetɔa ŋuti. Etsɔna dɔa tsɔna na ame ye magblɔ be le ɣleti ɖeka megbe dome tsɔ yia edɔa va hona na agbetɔ kɔa ekuna. Aƒetɔ Ayi David, lãwo ƒe dɔyɔla bubu le Tsevie hã ɖe nu me ku ɖe dɔa kple nu siwo ŋu wògblẽa nu le. Raja enye elãwo ƒe aɖaʋadɔ. Eƒe dɔlékuia ele ayaƒoƒo me. Dɔlékuia nye virus rabique. Edona nuƒo na gbã avu, evelia adade, etɔ̃lia kese alo fieviwo le aƒeme. Ele avu me ye wòɖu egbɔ ale dɔ ma. Alẽ ate li, enyi ate li. Gakɔ wu la, amegbetɔ ŋutɔ kura hã ale dɔ ma. Dɔ ma eɖo kadodo ɖe le elã kple amegbetɔwo ƒomea dome yi ke be ne va ɖo la, dada menɔna eŋuti o. Aƒetɔ Ayi David ɖe nu me ku ɖe ale si doa ɖea ɖe go le avu ŋu. Tɔ le avu nyi ale le kple avu ɖo. Kaka ne le ɖe va ɖɔ ƒome le yɔe kɔa, esi du va, edze asi ke ʋuʋu, edze tɔtrɔ do, edze lia o. Ne va ɖo ga ɖe me ye gbɔ va le yɔe kɔa, wòle teƒe ɖeka, wole afi ŋu kpɔ, ko ŋutɔ le anya be ŋɖe le wɔ. Eyɔe o, yi le gogoe, le yo dona vivi ɖe ŋuti woa, mega le wɔ nɔ kɔa, anya be e, ayi va vu edze dɔ le. Aɖaba dɔa ye me nɔnɔme alo me si nyiwoe ma o. Vɔ wò ŋutɔ ne ekpɔ avua be megale nɛ o kɔa, anya be e, nya ɖe le dzɔdzɔ. Wò ŋutɔa, adze ŋku lé ɖe eŋuti zɔ. Ne ele va ne ne nuɖuɖua, maganɔ nu ɖum o. Ne ele yɔea, ne ebu na wò tsã, meganya bu wò o. Kpɔ be edze xɔxlɔ̃ ɖe nu gɔme. Fi hedo vivitia, afi ma kɔ nɔ bebe ɖo. Ke ne meyɔ ne kɔ asi yina gbɔ kɔa, aze hũhũhũ. Anya be enya ɖe le fi ma. Asi du yi ɖe veterinariwo gbɔ. Lãwo me ɖɔkitawoa, yewoa woate ŋu va kpɔe ne nui le woa, woate nya. Aƒetɔ Akeye tsɛ hã te gbe ɖe aɖaʋadoa ƒe ɖeɖe ɖe go ŋu le avuwo gbɔ. Ɖo le wosina dzona nakpɔ wo dukɔ ƒume ba nɔ avɔ la te dzem le tsevie fifia la te va do ɖe atakpa me anɔ du dzi nenema. Enu gbagbe yi ko be kpɔ le mɔ dzie kɔa eɖo la zɔ ɖe edzi la la da nui. Ne ne le zã ɖe kɔa evɔ la gbe nuɖuɖu. Efi yi do vivitia ye ko ba nɔ ma kekeli me ŋgbe ya kpɔ kekeli o ko nakpɔ avu motɔ gbe ava nɔ paralysé la gbe nuɖuɖu. Me ya no tsi o. Ne kɔ nuɖuɖu va ne kɔa, ɖo kpɔ nuɖuɖu alo ne kpɔ tsi ye kɔa, evɔ ɖo kɔ adzo le tsia gbɔ kɔa, adzo la va be ye ma gba lɔ tsia be ma gba gogo ame o. Eya nu gɔme ko ba nɔ. Ma su ŋkeke ɖeke o, o plus keke nɔ ŋkeke ame atɔ kɔa ɖakpɔ nenema vɔ la tɔa ko la. Heku ɖe ale si doa ɖea ɖe go le amegbetɔ me la, Aƒetɔ Kunyigã Kɔku, Kɔkɔe kple dzadzɛnyenye nyawo gbɔ kpɔla le Polyclinique Tsevie ɖe nu me gblɔ be. Ne be dɔléle va ɖo agbetɔ tsã mea, dzesidodo tsã nɔna anyi na ame yiwo ke dɔlékuia ɖo lãme na vɔ ye trɔ zu dɔlélea. Ŋkeke ɖewo li tsɔ to kɔsiɖa ɖekawo ŋuti, kɔsiɖa evewo ŋuti tsɔ yina kpoa ye. Ɖewo ame ɖewo ŋutɔ tsã ewɔa nene kaka be dɔa va do va dona le lãme na wo va ɖea go. Ke ne ekpɔ nenema amewo tsã ee woŋgba nɔnɔ woa ɖokui me o, gbɔdzɔgbɔdzɔ va na lãme na wo ale be ne dɔlé bubuwo tsã te ŋu ɖo eme faa ke womedza nya kaba o. Dzesido ke va nana woanya be ne nene be alo nene be aɖaʋa aɖaʋa le agbetɔa ŋuti o, makpɔ etsi ku ŋku. Fi yi ke keklẽ li lea, ku tsi ne ne mekpɔ tsia le agba me leke akpɔ evɔ. Etrɔ eɖe ŋkume ɖe akpa ɖeka si be ɖeka ʋu tsã wɔ enu. Etsã makɔ te dzi vi la kpɔ ŋdɔkutsu. Eye ne fi ke wòa sẽŋ va sẽŋ lea kpɔa, etsã dzena wòwò si be ɖeka ʋu woa nene. Esiawoe nye Aƒetɔ Ake Etse. Ayi David kpakple Kunyigã Kɔku ƒe enumeɖeɖewo. Ku ɖe beléle si míatsɔ na míaƒe avuwo ale be womagblẽ nu le mía ŋu o la, dumevi aɖewo ɖe woƒe nukpɔsusu ɖe go gblɔ be. Míagblɔ ne mía avunyilawo be míatsɔ beléle na míaƒe avuwo gbã to abɔtasisi me be ne dɔa negava ɖo avuawo me ye woava nɔ nuƒo dom ne mía viwo le emɔ dome. Emɔkulawo woava nɔ ƒu du kplɔ wo ɖo be ava he nugbegblẽ ava o. Ye vegɔe be míanɔ tu míaƒe avuwo ɖe ekpo me ye ɖe ga me hiã be míaɖe asi le wo ŋuti le aƒe me ɖo aƒedzikpɔlawo nyi ne woate nɔ nɔa aƒe me woagba nɔ ekpagodo woanɔ ɖi tsa nɔ yi ava he nugbegblẽ ava mía nɔviwo dzi o. Kɔ to yi dzi na vétérinaire be ne sensibilisation ɖe la na anyi wo la wɔ na amewo ko si avu le. Wo me nyina lã le kpadome o, aƒe me wo nyina lã le. Ne avu dze nu ɖe, eɖui alo kudo wo le ble vi fosu ke koe tsa xɔ nene be dɔa koe tsɔ yi aƒe me. Ta ne vétérinaire la te kpe ɖe mía ŋuti woa ƒo nuƒo na dukɔa na mí ne avuwo ne nɔ aƒe me. Ne wo me te zɔ ɖe edzi oa, pénalité ɖe li, se ɖoɖo ɖewo le dua si ne wo la te wɔe na mía la dɔ mía dzi game ne nene be dɔa ne gba va lé mía agbetɔwo ne woa nyi tukaɖa na mí. Ke ale avuwo le tsa ɖi le kpɔti domea, mía gblɔe ne mía me nɔtɔ woadze agba woagblɔ na mía tɔ avunyilɔwo be wole le be ne woma avuwo le kpɔ me, avuwo megba to le agbo dzi o. Woakpɔ vétérinaire woa traiter ye edɔléle megba na anyi o. Esia nye dumevi aɖewo ƒe nukpɔsusu ɖeɖe ɖe go. Tsitsi menya tsina o, eya ta wogblɔa be ame tsitsi ƒe agble me ye ekpe le, eye tsitsi ƒe dzodzro nye amegbetɔ ɖe sia ɖe ƒe didi vevie. Ɖe vevienyenye le tsitsi ŋua, alo ɖe tsitsiwo hiã beléle tɔxɛa? Dumevi aɖewo ɖe woƒe nukpɔsusuwo ɖe go. Eɖo ale be ne etɔ alo enɔ alo tɔgbuiwo ne tsoe ɖoa, ale be ne game ne aleke wonɔna dzidzime ma gbea ɖoa, tɔgbuiwo ase ɖe gbɔ ye wò tsã nàtsɔ va kplɔ ɖokuiwò akplɔ vi ke nàdzi. Ne nu ɖe le nye nugblẽnu le miaƒe mea, ele afia be nu ya megba wɔ ya o eye wòado se ɖe wò tsã nàtsɔ kplɔ ɖokuiwò le agbe me. Ka xoxoa ŋuti ye wotsina yeyea ɖo. Ne mi me te lé ka xoxoa nyuie ɖo oa, mekpɔ be yeyea tsã mate nya atsi nyuie ɖo o. Edze be míalé be na míame amegã xoxowo, ame tsitsiwo, míabɔbɔ ɖe wo gɔme ne woatsɔ nunya yi wonya ne woatsɔe na mí ne míate kɔ kplɔ mía ɖokuiwo. Ne míle be lém na woa, meka ɖe edzi be míame kesinɔnu gã ɖee ma ye míle lélé da ɖi loo. Le Afrika kaka na eƒe ame ewo ɖe fifia, ame tsitsiwo la sugbɔ ɖoa, mi le hlɔ̃ be míanɔ lãmesẽ me. Ke mi le lãmesẽ me, wole zã atike, wotsɔ wole sese ɖea, wole mía me sigbe leke mía ɖeviwo tsã mi le anyigba dzi. Donc mi ɖo la kpe ɖe wo ŋuti. Mía encourager wo. Woya so mɔ me fifia, ame tsitsi ɖe zɔn va mɔtoa, woɖo alɔ alɔ nɛ. Abi oh papa, mama, woya so mɔ me ya, makpe ɖe ŋuti o sea. Misɔna ŋku sɔ kpɔna xoxotɔ be agbenɔnɔ ko wonɔ va yia. Va le fifi mea, mi gba le sene kpekpe gɔme o. Ne nenema amewo kpata be nunya ko wofiɔ míawoa, mímlɛ be na wo oa, míakpɔ be xexea eyi tsɔtsrɔ̃ me vɔe ma. Ame tsitsiwoa, ehiã kokoko be woalé be nɔ. Ɖo ame tsitsi ɖewo lia, eɖo nunya sugbɔ, eto nu sugbɔ me. Nuxlɔ̃amenya le egbɔ eye ne le te le gogo ame tsitsia, ate nɔ ɖo ŋuti ɖe. Míɖo la lé be ne ame tsitsiwo ku susu be ŋkewo nya ye mía ɖekadze alo tugbedze mí nyɔ oa, afia mí afɔɖoƒewo. Míate zɔn le afɔ dzi ne míatse míate sisi be woawo ke nene. Ame tsitsiwoa, ame sia ame dza va to fu nui. Ne wolé be ne ame tsitsiwoa, ne nye be wò tsã wò va tsia, neneke ame ɖe tsã la lé be ne wò ye ŋue. Esia nye dumevi aɖewo ƒe nukpɔsusu ɖeɖe ɖe go ku ɖe tsitsi ŋu. Lɔlɔ̃ ƒe ŋkugbãname kple bubumadeameƒome kple ame ɖokui ŋua wɔe be ŋutsuwo kplɔa nyɔnuwo da ɖe wo ɖokuiwo gbɔ susu aɖeke maɖemaɖe ku ɖe metsonuwo ŋu, eye nyɔnuawo hã lɔ̃a ɖe ɖoɖo sia dzi yi ɖanɔa ŋutsuawo gbɔ ŋugbleme mayi ku ɖe ŋu me. Ɖe wònyo be nyɔnu nayi tsi ŋutsu gbɔ eta mabiamabia? Dumevi aɖewo ɖe woƒe nukpɔsusu ɖe go. Ee, nyɔnu ku ŋutsu be dunɔnɔ ke womeɖe wo nɔnɔewoa, menyo. Nu yi ŋuti menyo ɖo oa, kafla nyɔnua ŋɖe la teŋ va dzɔ ɖe edzi yi ke etɔa ƒometɔwo menya o alo dzilawo menya o meva ɖe wo le woa gbɔ oa, enye afɔku yi ke ne wozu be va ɖo dzilawo gbɔa, woaka nu nɛ alo. Woaƒle se yi ke ye manya tsɔtsɔ. Kɔa ŋutsu kple nyɔnu be dzunɔnɔ yi ke womeɖe woa nɔnɔewoa menye nu yi ke nye nu nyui ɖo yi ke ame ɖe la kpɔ be yeawɔ. Nyɔnu ku ŋutsu hafi woanɔ du ko le sea nua, edze be woakpɔ dzilawo. Ŋutsua la yi ɖe nyɔnua be dzilawo gbɔ adze si wo. Nunana ke li wòdze be wòawɔa, awɔe kekeŋ. Ema ŋutsua ŋutɔ ya eƒe lãme akɔ, anya be yi ɖe srɔ̃ nyui. Ke game ne nya ɖe dzɔdzɔm la le famille ya me na woa, woate ŋu yi ɖe parents wo gbɔ, dzilawo gbɔ aɖakpɔ wo kple susui be nu yi dzɔdzɔm ye. Ke game ne nya kpekpeɖeŋu ɖe lia, wole ate ŋu wɔ na wo. Vɔ ne fi ke ɖe kplɔ ame ɖe be vi kɔ da ɖe ɖokuiwò gbɔ le eye mèna dzilawo nya o, ne nya ɖe dzɔ ɖe nyɔnua dzi ɖe, aleke le ate ŋu awɔe o? Ema exɔ gba. Fi ma le la, ke akpɔ be ye ŋutɔ hã yemevo o. Ẽ, kɔ meyina nene o. Hafi nàɖe srɔ̃ koa, ɖe wobia nyɔnua ta se hafi ɖena loo. Esia nye dumevi aɖewo ƒe nukpɔsusu ɖeɖe ɖe ego. Aƒetɔ dɔwɔnu Kɔdzo Joseph, pastɔ le Mie Kristo hamea me ɖe nu me ku ɖe nu si dze woawɔ le ame eve siawo dome. Abe pastɔ nene manɔ te ɖe Biblia be nyatiwo dzia, afɔku le eme ale gbegbe. Tutu gbã le Biblia ne eyi ɖe Nubabla Xoxoa mea, Yehowa de se bena ne ŋutsu kudo nyɔnu ɖe wodo go woanɔnɔ eyi ke womeɖe woanɔnɔ o. Egɔme nyi be mebia nyɔnu ta o. Womeyi ɖe fiahawo gbɔ wolé wo o eye wodo go woanɔnɔ, wodɔn woanɔnɔa, nu yi ke wowɔna enyi be woɖena wo le agaglagbe woƒuna kpe wo kaka wola ku. Fifia le míabe nubabla yeye mea, nu yi ke dzɔna enye bena nenye be ŋutsu ɖe kudo nyɔnu wodo go eyi ke womebla nu o le sea godo, womewɔe abe ale yi ke Mawu gblɔea, enu yi ke dzɔna enye be wotina ʋɔnudɔdrɔ̃ te, Satana ƒe ʋɔnudɔdrɔ̃ te eye wògblẽna nu le Biblia be nyatiwo nu. Fifia le mía gbɔ, le amegbetɔ gbɔ, ne míabe mímakpɔ Biblia, míakpɔ amegbetɔwo gbɔa, enye be ne mia kudo nyɔnuvi ɖe mido go eye mi le dzu mi meɖe mia nɔnɔa, ewò nyɔnuvia le afɔku me. Ne nane dzɔ ɖe dziwòa, eƒometɔwo mate awɔ naneke o. Parce que wò ŋutɔ wòe tsɔ ɖokuiwò tsɔ va de asi. Eye wò ŋutsua tsã nèle afɔku me. Ne nya nane dzɔ ɖe nyɔnuvia dzi, aleke nèdze ate kplɔe sɔsɔ yi na ƒometɔ aɖewo? Fi ka nèdze akɔe yi o? Donc ena bena egododo kɔkɔe bi na jamais nyo kui ɖeka ŋutɔ. Esiae nye Aƒetɔ Dɔwɔnu Kɔdzo Joseph, pastɔ le Mie Hamea me ƒe numeɖeɖewo. Dɔlélee nye ame ƒe futɔ eye ame sia ame si le dɔ lém hiã atike hena eƒe lãmesẽ blibo kpɔkpɔ. ARV si nye sida alo ɖikanaku dɔlélawo ƒe atikea enye agbegbekugbetike hena dɔa ƒe ŋusẽ dzi ɖeɖe hena amea ƒe lãmesẽmenɔnɔ. Aƒetɔ Agbodzi Clement, dɔyɔla kple AIDS dɔyɔƒea le Tsevie Daviemɔdzi ƒe tatɔ ɖe nu me ku ɖe atike sia ƒe dɔwɔwɔ ŋu. Atike ɖewo nyi wo womle sigbe atike ko mi nuna gasiagame sɔn. Mu nyi atike ke ne wotsi te gbea enui sɔ la be ewɔ na ye viɖe wo ma nui o. Veve dodo nue nyi be no wotɔe dzia gbesiagbe wole nɔ nu atike wɔn. Amewo mete se ne gɔme be no wotɔe dzi egbea wome ya nɔ te o. Meme ne wogba le kpɔ be ebe lãme ye kan ɖo me tsã. Atike ɖe be nyi ebe nya sena ŋu. Ne womle nui oa eya gblẽ le ŋuti o. Vɔa ne wotɔe nunua eya na Lɔme la nɔ yi nyuie ɖe kaka wòla va ŋlɔ be ŋutɔ tsã be ye nyi dɔnɔ. Ne wòte ɖo niveau wa, wòla gérer agbea nyuie ɖe. Sã amewo vɔ̃na be yewo mate dzi vi o. Fifia ne wole nɔ atike wɔm ne wonye tugbedzea, mi mate gbe nɔ be ŋgba dzi vi o. Wòla dzi vi vɔa ne efua va tsã, wòla nɔ atikea. Evi dzidzi be game tsã, wòla nɔ nu ɖewo. Ne wogba dzi via vɔ tsã, wòla continuer nɔ yi. Donc ele veve ɖe be ame ɖekpekpe tɔ nene be atike dzia, ŋɖe kpekpe ŋgba ble bena lãmea ka ɖo me nɛ ne ba do kpo be nu so agbegbe kaka yi kugbe loo. Le Aƒetɔ Agbodzi ƒe numeɖeɖe nu la, mele be ame bubu nano ame bubu ƒe atike si woŋlɔ nɛ o, elabena afɔku ate ŋu anɔ eme. Atike wɔ atike sẽŋu ɖe ŋutɔ wonyi eye ne wòya tɔ dzia, mína wɔ numekuku kudo mína ɖe eme nɔ nyuie ɖe be ne. Ŋutɔ ye nyɔnu galitɔ ɖe le shebe shebe bena ne srɔ̃a le nu atike ya ŋkpɔ le nue wa, ŋgba tsi dzi be ne ŋsua mle wa, ne ba fia atikea, ba nɔ nu ɖoa yekui ye wo le xɔme vɔ be la nɔ ye ŋtsi. Galitɔ ya sɔ atike ɖeka nua, wo kɔkɔe va na mi lo. Enua le wue shigbe edzi be ya dzra wa nene, edzi be ya ƒo ya ƒu du. Ye wo kɔkɔe va na mia, ŋva le biɔ nye wa, eva gblɔ na mi be ya ye tɔ ye srɔ̃ be atike nunu ŋtɔ ne be yɔ. Eke wòɖe le srɔ̃ be atikea ŋutia, magba te su ne ya ba wɔ dɔ le be hũa me kaka wetri ɖeka ye be la va xɔ ʋu o. Enu ke wòwɔ ma menyɔ o. Kpɔ nu ke ɖe dzɔa. E ewɔ kɔsiɖa ve keŋ gbɔe enu vidzikui wa ke be nua be dɔwɔna va vɔ le lãme nɛ. Donc kpoe ɖea menyɔ bena wò ŋutɔ atsi te kpɔa ɖɔkita masɔ atike wa na wò kpɔa abe le sɔ le ye nɔvi alo nɔvinɔ ɖe be egome etsɛ le mi le nu gɔme o. Menu nyuie ɖe o. Ela hlẽ gbegblẽ va na mí. Aƒetɔ Agbodzi gaɖe nu me ku ɖe ɖoɖo si me. woawɔ atikeawo ŋudɔ le gblɔ be. Atike ya ele kuxe ke le nyi bena eɖo la ɖe hũa, mía didi hũa, mía nya eke ye ela sɔ kudo hũ na nui. Mu nya atike kpɔ ye ne wo didi kpɔa, amea tsã va, amea tsã va, amea tsã va eye mía nɔ sɔ nene be go ego ɖeka ŋkume asɔ nɔ na awɔ. Ne mi kpɔ ame kewo nɔ atikea nɔ la ɖi ɖasia, wola gblɔ ne be o ebe goa ele bleu, amea tɔ awɔ ebe etɔa le vert, etɔa woŋlɔ nu ɖe edzi. Donc atikea le fiɔ woagba va ku kɔ ɖe edzi na mi. Wokuna kɔ ɖe edzi mi depase na gbɔsusu me ke amewo nyia ku susu be ne yewodzo ne ame ɖe va le nɔnɔme nyuietɔ me kpɔa, ne hiã be woasɔ nɛa, mi sɔ nɛ nɛ. Sɔlema amewo be vava ɖo game dzia ye nyi na nyuietɔa. Aƒetɔ Agbodzi ƒo to ɖo na funɔwo ɖe vidzidzi ŋu hena Génération Sans Sida ƒe ɖoɖowo me vava nyuie. Enya tɔxɛ ke mi dzi be masɔ ne dukɔa, mi ne dzi be nyɔnu funɔ keke ne accepter programme gã ne ke Etat le wa, mi yɔnɛ be PTME. Programme wa ye le wɔ protection mère et enfant. Eye mi gba le dzi be amewo ke wova le dzi vi le nu gɔme, wova le dzi vi le nu gɔmea, wonya nu ke le dzɔ le lãme, wonya nu ke le dzɔ ɖe ɖevia tsã ve lãme. Kudo mama ke le dzi via na wa, est ce que enya ɖe ke mi wɔna protection nyuie ɖe ke ŋgbɔ ye mi le dzi via le kɔndzia ŋuti mi le encourager femme enceinte nyɔnu funɔ keke kudo nyɔnu ko keke eye wo ŋkpɔ kpo vivo mia nɔ mia dada ɖewo tsã mi va kpɔe dzesi be ne mi sɔ ŋusẽa keke sɔ to nyɔnu be dɔwɔna dzia mi kan dzi be ma dzidzi oa evi ko mia va nɔ dzia enu ke mi le yɔ be génération sans sida ela te su mia si ye mi la nya bena dɔ ke mi le wɔa ŋkɔyiyi le yiyi lo. Esia nye Aƒetɔ Agbodzi Clément, AIDS dɔyɔƒe le Tevie Daviemɔdzi ƒe tatɔa ƒe enumeɖeɖewo. Aƒetɔ Agbodzi ƒe enumeɖeɖe sia eya wu wotrɔ ya ƒe dukɔmenyadzɔdzɔwo nu hafi míadzo le mia gbɔ mía aɖo ŋku nyatakakawo dzi ne míagblɔ be etsɔ ƒe ɣleti asiekea ƒe ŋkeke 24 enye Rajidɔ alo avu ɖaʋadɔ le xexea me godoo. Ƒe ɣleti ewolia ƒe ŋkeke gbãtɔ nye tsitsiwo ƒe ŋkeke nyui. Ɖe tsitsiwo hiã beléle tɔxɛa? Nu kae nye ARV tike eye aleke woawɔ eŋudɔe? Dɔyɔla ɖe nu me na mí. Gaëtan Muzu ye nɔ mɔɖaŋudɔwɔƒe Ameɖivlo Sylvain kple nɔvinye Dzidzɔgbewo tsɔ dukɔmenyadzɔdzɔwo ene mi. Wotrɔa ne dzedzi ne mia dometɔ ɖe sia ɖe.